Selamat siang, ketemu lagi sama saya Agung. Kali ini aku mau ngebahas salah satu mesin otomatis, yaitu mesin minuman, mesin makanan, rokok, es krim, bir juga ada, dan ada tanda kutip yang 18+. Ya, di Jepang ada macam-macam mesin otomatis, atau kalau dalam bahasa Jepangnya disebut Jidohanbeki atau Jihanki. Ya seperti yang barusan aku beli minuman, kayak gitu mesinnya. Yuk kita cari tahu lebih lanjut lagi. If I had known then what I know now, I wouldn't have said what I said. I took the long road, thought I'd be better on my own. Sometimes what's right is wrong instead. 'Cause I was too young, and I didn't understand that you. Tanjakan, turunan. Taman tuh, mampir? Enggak, mampir? Enggak, mampir? Enggak, mampir? Udahlah lanjut. Tanjakan lagi ya. Dikit lagi, dikit lagi, dikit lagi. Yosh, turunan. Hei. Udah ada yang mekar. Masih kukai sepedaku dengan lantang. Yo. Dan tepat di sini adalah perbatasan dari kota Kumamoto sama kota Fukuoka. Tanjakan. Lagi. Gambare. Walau tanjakan. Gambare. Akhirnya turunan terakhir. Yuk lanjut. Oke, sekarang aku udah ada di depan mesin otomatis atau Jidohanbeki yang ada di sini. Macam-macam, seperti yang bisa kalian lihat juga. Yang di sini ada minuman, yang di tengah itu ada bir, dan yang paling ujung itu ada rokok. Yuk, ikutin lagi yuk. Masih ada macam-macam lagi. Nah, ini di sini yang pertama ada mesin otomatis yang buat minuman. Macam-macam yang ada dalamnya. Dan yang perlu kalian tahu, di sini itu nggak cuma minuman dingin, tapi juga campur dengan minuman hangat. Apa ya nggak? Mesin kayak gini bisa nyediain dua minuman sekaligus, hangat plus dingin. Dan kalian bisa lihat juga yang ada di sini macam-macam. Ada kopi, ada soda, ada air dingin, ada minuman energi juga, macam-macam lah. Kalau yang ini ada ice cream. Kebayang nggak, mesin kayak gini bisa buat nyimpan ice cream, dan itu mesin otomatis. Dan ini suhunya minus 22 derajat. Wih. Nah, ini yang di sini ada Jidohanbeki untuk rokok, mesin otomatis rokok. Kalau rokok harganya nggak jauh beda sama yang ada di toko, macam-macam juga.
Wih, masih ada palmal. Tuh, rokok paling susah nih. Yang pada dicari itu paling susah. Wih, tuh ada lagi, semuanya rokok. Oke, yang di sini ada bir. Ya, di sini bir sama minuman beralkohol dijual bebas. Termasuk ada juga mesin otomatisnya kayak gini. Tuh. Yuk, masuk. Ini juga Jido Hambaiki. Ini juga mesin apa sih? Mesin otomatis. Tapi ini mesin otomatisnya isinya apa, Mas? Kalau saya rasa sih isinya benda-benda surga. Maksudnya benda surga apa, Mas? Kenikmatan semua ini. Nanti disensor ya, Mas, ini, Mas. Nah, lanjut lagi. Habis ini kita tunjukin Jido Hambaiki yang isinya telur. Yuk. Nah, kalau ini mesin otomatisnya Jido Hambaiki model apa sih? Apa itu? Telur. Atau kudik Bebas. Tuh, temanku ngarep jajal tuku. Atau tuku kuwi regane piro, Dik? Ya kueng. Regane 100. Ono sausé ya. Oh, Dijajal. Piye? Piye Yutan? Oh, no, carane. Piro isine? Ini sang siku otroku. Oh, ya kowe nyentuk 6 meso. Ya kueng kok menang. Oh, iki ana satu kena iki. Semoga Mas. Nang dipilih. Iya. Nang dipilih. Yes. Saya budi Mas. Bebas Mas. Nah, moga Mas. Ya podo barang. Sekarang ngomongin kelebihan dari mesin otomatis yang ada di sini. Pertama, praktis. Yang kedua, dimanapun biasanya mesin itu ada. Ya mau kamu di pelosok pedalaman pun ada. Ya, mungkin untuk kekurangannya harganya bisa 30% sampai 50% lebih mahal dari harga yang ada di supermarket. Segitu dulu ya. Semoga video ini bermanfaat. Jangan lupa subscribe, like, share, unlike kalau kalian gak suka video ini, dan beri tanggapan kalian. Oke, Agung pamit dari perbatasan kota Kumamoto dan Fukuoka. Jenny.